Pump. Yan. Jump. Ulit. Hanggang doon na lang. Set. Or manala. Relax na. Pump. Kasabihan na. 1, Last match. 3, Kaya huwag mo ako lang. Four. Ayos na ba Set. Pump. Step. Pump. Tapos. Bila. Mir. Ang galing. Pamangkin ko, computer lang ang alam. Yung pamangkin ko, Barbie ka lang. Computer. Party. Tarantado, hindi ka naman sa ilo kay Tuesday. Ato, may party. Kaya ganun ba yun? Yan. Kaya lang ako Yan. Jam, aking game. May bayari dun. Kuha ba yung baby namin? Okay, sabay kayo. Dot, Yes, so nandun si ano. Kaya niya. Dan. Nandun ka. Kaya namin yan. Sarado nito isa pala.